guitarra, porque ten un ritmo moi sinxelo. O ritmo máis ou menos é así. Moi sinxelo, verdade? A ver, eu cantaría: brinca vai, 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 brinca vai. A ver, eu teño que facer brinca vai, e vós brinca vai. Moi sinxelo, o traballo non vos mata, eh? A ver, imos facer unha proba entre todas e todos, a ver se sae ben a primeira, que é moi difícil, xa o sei, pero a ver se sae ben. A ver, fago eu. Brinca vai, e vós brinca. Bastante ben, a ver outra vez. Brinca vai, brinca vai. Genial. Brinca vai, brinca vai. Brinca vai, brinca vai. Brinca vai, brinca vai. Brinca vai, brinca vai. Brinca vai, brinca vai.